Electromagnetic induction, motion of electromotive force, motion of electromotive force. So that is a translation motion of conductor. Electromotive force. Now consider this one is a magnetic field. Cross shows the magnetic field. So these magnetic lines are perpendicular to the plane of this board. These are the magnetic line, magnetic field. Here a rectangular wire. So now its length is L is the length. So now this one is the length and this one is the breadth. So length this and this one is the breadth. So now this one is a movable wire. So A to B, and this part is a C point and this point it is. So this one is a rectangular wire, is a place before, and this is a movable wire, so that can be moved so towards left and towards right. AB is a wire, fix on it. So now what is the magnetic flux? So here the magnetic, this B is a magnetic induction, cross. So this magnetic induction is perpendicular and into this board. So that is a inward direction. Magnetic direction is inward. And when you can move this one is when you can move this with a velocity v. So now, what is the flux? Magnetic flux. The magnetic flux. So that is phi. So what is the relation between magnetic flux and this? So magnetic flux is B into A. So what is B? B is a magnetic induction. A is a area. So therefore magnetic flux phi is B into. So what is area? Area within this magnetic loop. So how much? So that is L, length, into breadth, x. So that is a contact into the loop. So therefore phi is equal to BLX. magnetic flux. या ठिकाणी मी काय केलं माहिती आहे का, हा क्रॉस जो आहे तो मॅग्नेटिक इंडक्शनचं क्षेत्र आहे, त्याचं डायरेक्शन कुठे आहे? द मॅग्नेटिक डायरेक्शन इज तुमच्या वहीमध्ये असेल इनसाइड दी नोटबुक, आणि इथं माझ्या ठिकाणी असेल तर इनसाइड दी ब्लॅकबोर्ड, म्हणजे असं या डाऊनवर्ड डिरेक्शन आहे असं. दॅट इज मॅग्नेटिक इंडक्शन डिरेक्शन. सो नाव दीज कंप्लीट इज ए रेक्टँग्युलर फ्रेम वायर and the AB is a movable wire, so that can move towards left and right. And when I can move V direction ला मूव करत असेल म्हणजे काय होणार? वर्क इज टू बी डन होणार आहे. मग या ठिकाणी मॅग्नेटिक फ्लक्स किती अप्लाय केला? सो मॅग्नेटिक फ्लक्स यामध्ये किती डेव्हलप तयार झालेलं आहे? फाय इज इक्वल टू बी इंटू ए. व्हॉट इज बी? इज मॅग्नेटिक इंडक्शन. ए इज दी एरिया विदिन दिस मॅग्नेटिक इंडक्शन. क्रॉस जे काय दाखवलेलं आहे ते मॅग्नेटिक इंडक्शनचं क्षेत्र आहे, चुंबकीय क्षेत्र आहे सर्व. सो एरिया एल इंटू एक्स बी एल एक्स. मग याचा डेरिव्हेटिव्ह घेऊया डी फाय बाय डी टी. सो दॅट इज ए बी एल. सो नाव हिअर डी एक्स बाय डी टी. सो व्हॉट इज डी एक्स? हा चेंज होईल ना. मी जर वायर जर हा इकडनं ए टू या पोझिशनला मी घेतला, इकडे चेंज होईल. मी इथून इकडे घेतला, पुन्हा एक्स चेंज होईल, म्हणजे डिस्प्लेसमेंट आहे. द रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट इज नथिंग बट, सो दॅट इज व्ही.
So BLV, V is a velocity. So what is E? So we know about the Faraday's law of magnetic induction. So that is E is equal to minus d phi by dt. So therefore mode of E, magnitude E is only d phi by dt. So therefore you can apply this. E is equal to what? BLV. What is E? Where E is induced EMF. induced EMF. यामध्ये इंड्यूस EMF किती झालेला आहे? तर यामध्ये इंड्यूस्ड EMF आहे E इतका झालेला आहे. सो दॅट इज ए BLV, वेअर B इज मॅग्नेटिक इंडक्शन, L is the length of rectangular wire, and V is the velocity which is moving. अलग लक्षात? So now this one is the basic formula regarding about the motion of motional electromotive force. So now this one is. So now next one is a motional EMF in a rotating bar. Motional EMF in a rotating bar. So now consider this one is a bar. This one is a rotating bar. Okay. So when this rotating bar is pivoted, okay, pivoted one end, and this is kept in a uniform magnetic field. So this one is kept in a uniform magnetic field. Okay. Now this is a pivoted and metallic bar, and it's as a, so what is its total length is L. L is the length of this bar, rotating bar. So this is made up of a metallic. So that is a in short it is called as a conducting bar. एक conducting bar आहे, त्याचा लेंथ किती आहे? L आहे. So now this is a pivoted, म्हणजे काय? फिक्स केलेलं आहे. म्हणजे one end is pivoted, म्हणजे या ठिकाणी end pivoted केलेला आहे, फिक्स केलेलं आहे. So this can be rotating, म्हणजे हे असं रोटेट होतो complete. And so magnetic field is perpendicular to the plane of rotation. म्हणजे हा रोटेशन कसा आहे? हॉरिझॉन्टल रोटेशन आहे. याला परपेंडिक्युलर आहे, म्हणजे मॅग्नेटिक फील्ड कसं आहे? वर्टिकल आहे. सो दॅट इज द परपेंडिक्युलर टू दिस प्लेन ऑफ रोटेशन. सो वाइल these are rotating and induced EMF is produced in it. इंड्यूस EMF यामध्ये तयार होणार आहे. समजलं तुम्हाला? या ठिकाणी तिला काय केलेलं आहे? पायवोट केलेलं आहे, म्हणजे फिक्स केलेलं आहे. सो दिस बार, L is the length of this bar. Okay, when it moves here in this direction, so V is its velocity of moving bar. Okay, so now consider a small segment. Consider a small segment. So now this segment is a dr. This segment is a dr. मग आपण बघितलं होतं की what is EMF induced in a, so that is E and C is a BLV. हे आपण बघितलं होतं, BLV बघितलं होतं. सो इन सिमिलर वे when it move या स्मॉल सेगमेंट मध्ये, इन स्मॉल सेगमेंट, what is our title? Motional EMF in a rotating bar. Motional EMF in rotating bar. आता या कंप्लीट बार मध्ये पहिले स्मॉल सेगमेंट मध्ये हाऊ मच EMF is produced. So now, so during this region a small EMF, so that is a DE. So you can write this DE from this E. So B is there, constant magnetic field B. So now V is there, velocity V. And here instead of L, complete L, take a small segment. So that is a DR is a small segment. Now we have to calculate the total induced EMF. Total induced EMF in rotating rod. In rotating rod. So that is, so now take integration of dE
is equal to integration of BV dr. So now integration of d is a E. So now in B is constant, V is constant. So now it is a dr. So this dr. Okay. So this dr, small dr up to what? From 0 to L. इथं 0 म्हणलं इथं L म्हणजे 0 to L. So therefore E is equal to BV. So we know about dr. So integration of dr. So integration of dr is integration of dr. So now again see we can details. So what is V? V is a velocity. So what is the relation between? So what is the relation between? V is a linear velocity. So V is equal to R omega. V is equal to R omega. Substitute this in this formula. E is equal to B omega. आता R जो आहे तो आत घ्या. R dr and 0 to L. So integration of x raised to n dx. So that is x raised to n plus 1 upon n plus 1. इथे x च्या ठिकाणी r टाका. पुढे n is equal to 1 x square upon 2. Similarly E is equal to B omega. Here r square upon 2. Okay. R square upon 2. So now lower limit 0, upper limit L. So E is equal to B omega. So now substitute upper limit. So that is L square by 2. L square by. Okay. And 0 ला 0 येतो. सोडून द्या मग. E is equal to B omega L square upon 2. So now this is the formula for in a bar, conducting bar is a rotating in a uniform magnetic field. So what is the formula? E is equal to 1/2 B omega L square. What is B? Magnetic induction. Uniform magnetic induction. What is omega? Angular velocity of bar, conducting bar. L is length of conducting bar. E is induced EMF is produced in a bar. Okay. So now this one is a formula. Now let's go to another. Self-induction. Consider this one is a coil. This one is a coil. And this one is a battery. Positive of the terminal of the battery, negative terminal of the battery. This one is a plug key K. So now when K is closed, when K is closed, now current rises from 0. So now while its current moves, steady current, so what will happen? So these currents are moving in this case. So now when the current can be moves, rises from from 0 and to rises gradually. So what will happen? So here an induced EMF is produced in it. An induced EMF is produced. So this induced EMF, it is called as a back EMF. This induced EMF is a back EMF. म्हणजे काय माहिती आहे का? थोडक्यात काय, हा कॉईल आहे. या कॉईलला बॅटरी अप्लाय केली, प्लग की अप्लाय केली. वेन की क्लोज केल्यानंतर यामध्ये काय करंट स्टार्ट होईल. करंट राइजेस, करंट राइज होईल. राइज होता होतं काय होईल यामध्ये माहिती आहे का? आपल्याला माहिती आहे, सपोज वेन आय करंट इज फ्लोईंग थ्रू दिस, सो ॲट द सेंटर मॅग्नेटिक इंडक्शन इज प्रोड्यूस. ओके. मग मॅग्नेटिक इंडक्शन म्हणजे काय? कायला फ्लक्स आला. फ्लक्स फाय इज इक्वल टू बी इंटू ई ए. मग तो फ्लक्स चेंज होतो. वाय? बिकॉज फ्लक्स इज चेंजेस, बिकॉज द करंट विल बी राइजेस. सो फ्लक्स इज डिपेंड्स अपॉन द करंट आय. Flux is depends upon the current I. Flux is depends upon the current I. As the current changes, flux can also changes. So change in magnetic flux, so that causes, we know about the change in magnetic flux, so that causes the induced EMF. So this induced EMF, it causes induced current. So the direction of this current is opposite to this current which comes from the battery. म्हणजे बॅटरी करंट आणि इंड्यूस करंट याला काय आहे? अपोजिट करणार आहे, इंड्यूस करंट. म्हणून याला म्हणलेलं आहे, या ठिकाणी जो काही इंड्यूस EMF तयार होणार आहे त्याला म्हणलेलं आहे बॅक EMF. दॅट इज कॉल्ड एज ए बॅक EMF. सो नाव लेट्स गो टू डिटेल्स यामध्ये. सो व्हॉट इज द मॅग्नेटिक फ्लक्स? फर्स्ट मॅग्नेटिक फ्लक्स
across this coil. So phi is directly proportional to current flowing through this. So therefore, so this phi is equal to some constant. So that is L into I. Where L is, so that is a constant. So that is a coefficient of self-induction. Coefficient of self-induction. So its SI unit is Henry. Its SI unit is Henry. Its SI unit is Henry. So therefore, phi is equal to L into I. So now d phi by dt is equal to, take derivative, L into di by dt. L into di by dt. L into di by dt. Clear? So now, so what is d phi by dt? But we know E is equal to minus d phi by dt. So now take its magnitude. Magnitude of EMF is equal to d phi by dt. So now complete this value and write down here. So mod of E is equal to L into di by dt. E is equal to di by dt. So therefore L is equal to mod of E into di by dt. Mod of E into di by dt. Alaka laksha. Okay. So this one is for one single turn. So if there is n turns are there, n turns जर घेतलं या ठिकाणी, मग या ठिकाणी काय येणार आहे, phi is equal to NLI येणार. मग तो त्या पद्धतीने सॉल्व करायचा. ओके, मी आहे ना सिंगल टर्न घेतलेला यामध्ये, तर या ठिकाणी L is equal to mod of this. ओके, मग या ठिकाणी सेल्फ इंडक्टन्स, coefficient of self inductance यामध्ये डिफाइन करणार आहोत. It is the coefficient of self inductance is defined as the induced EMF is produced in a coil is due to the rate of flow of current in the same coil. The self inductance is equal to an induced EMF of unit current flowing in the same coil of 1 second. जे डी आय बाय डी टी आहे ना, 1 एम्पियर 1 सेकंड घेतला म्हणजे L is equal to E येणार. ओके, सो नाव दिस वन इज फॉर्म्युला. ओके, ठीक आहे, आज इथपर्यंत थांबू. उरलेला पाठ आपण उद्या बघूया.